Asikho isikhathi esingafikile, awukho umzuzu ongafikile. Esigamagebhulu wagebhula umhlaba wamafala ubhekisa phezulu, bathi fasa phakani yafasa ndoda emnyama, wona waye-Afrika kwenenkanye eziphila, abanye basayibheka phezulu esibhakabhakeni. Ungakho ngizwa ngithi thikapseda imali noma ibhokisi. Othi ukhetha ibhokisi kuvele kuphume esingamagebhula, owagebhula umhlaba wamasipala wawubhekisa phezulu, bathi fasa phakani yafasa ndoda emnyama. Esigamagebhula wagebhula umhlaba wamasipala wawubhekisa phezulu, bathi fasa phakani yafasa ndoda emnyama, wona waye-Afrika kwenenkanye eziphila, abanye basayibheka phezulu esibhakabhakeni. Asikho isikhathi esingafiki, awukho umzuzu ongafiki. Ungakho ngizwa ngithi thikapseda siyawulekelenga, bazokufila ngiyakufila, uyangifila siyafilana. Uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka.